kasmin chit adishtane mantarakaha nama maulikaha prativasati sma. Tasya kada chit patakarmani kurvataha sarvapata karmakashtani bhagnani tataha sa kutaram adaya paribrahman samudratatam prapa. Satcha samudratatam yavat dhaman prayataha tataha cha tatra shimshapa padapaha tena drishtaha tataha chintitavan mahan ayam vrikshaha drishyate tatanena karatitena prabhutani patakarana krityani bhavishyanti iti avadharya tasya upari kutaram utkshiptavan atha tatra vrikshe kaschit vyantaraha samashritaha asit atha tena abhihitam bo mat ashrayaha ayam padapaha sarvatha rakshiniyaha yataha aham atra mahasaukyena tishtami samudra karlola sparshanat shitavayuna api ayitaha kaulikaha aha po kim aham karomi dar samagrim vina me kutumbam bubukshaya pidyate tasmat anyatra shigram kanyatam aham enam kartayishyami vyantaraha aha bho tushtaha tava aham tat prarthayatam apishtam kimchit kalikaha aha yadi evam tat aham katva svamitram svabharyam cha prishtva gamishyami tataha tvaya deyam atha tatha iti pratiyate vyantarena sa kalikaha prahrishtaha svagriham prati ni riktaha yavat agre gacchati tavat grama praveshe nijasya hridam napitam apashyat tataha tasya vyantaravakyam nivedayam asa yat aho mitra mama kaschit vyantaraha siddhaha tat kataya kim prarthayami aham tvam prashtum agataha napitaha aha patra yadi evam tat rajam prarthaya yena tvam raja bhavasi aham tvat mantri tvau api iha sukham anubhuya paraloke sukham anubhavavaha uktam cha raja vyaya paraha nityam iha kirtim avapya cha tat prabhavat punaha svarge spardhete tridashaihi saha kalikaha aha
अस्ति एतत् परं तथापि गृहिणीं पृच्छामि प्रिये अद्य अस्माकं कश्चित् व्यन्तरः सिद्धः स वाञ्छितं प्रयच्छति तत् अहं त्वां प्रष्टुम् आगतः तत् कथय किं प्रार्थयामि एष तावन् मम मित्रः नापितः वदति एवं यत् राजं प्रार्थय सा आह त्वं तावत् एकं पटं नित्यम् एव निष्पादयसि तेन सर्वा व्यायशुद्धिः सम्पद्यते इदानीं त्वम् आत्मनः अन्यत् बाहुयुगलं द्वितीयं शिरश्च प्रार्थय येन पटद्वयं सम्पादयसि पुरतः पृष्ठतः च एकस्य मूल्येन गृहे यथापूर्वं व्ययः शुद्ध्यति द्वितीयस्य मूल्येन क्रियन्ते एवं सौख्येन स्वजातिमध्ये श्राघ्यमानस्य कालो यास्यति लोकद्वयस्य उपार्जना भविष्यति सोऽपि तत् आकर्ण्य प्रहृष्टः प्राह साधु भार्ये साधु युक्तम् उक्तं भवत्या यदि मया इप्सितं प्रयच्छसि तत् देहि मे द्वितीयं बाहुयुगलं शिरश्च एवम् अभिहिते तत् क्षणात् एव द्विशिरश्चतुर्बाहुः च सञ्जातः ततः हृष्टमाना यावत् गृहम् आगच्छति तावत् लोकैः राक्षसः अयम् इति मन्यमानैः रक्तपाषाणप्रहारैः ताडितः वृथक् च अतोऽहं ब्रवीमि यत्नेन सर्वकार्याणि सफलानि भविष्यन्ति लोभेन मनुष्यलोके नित्यं नाशम् आनीयते